Сахасыр информационная беруан часта атағардың көріғы студия Алексей Семенов әлі лебені түйәсірдіңнан. Россия Европа үрдінен үләті соғы жоны нақсанынан оң ағы сіз месті ғатағысты. Ордық мөкі көсті Чехия, Испания, оны Греция дөделергар болды. Сүрінден үләті соғы жоны нақсаны аңды дөрдінен түң абыт пандемия содылытан әлбәті. Бұ маңды көсті ағы дөйді сәрей кәніттен саңы көжілді ден бәлетілдер. Бұ барыта коронавирус пандемиетін күтті үксі себәсті, қылғырдық қамсық кәмегер бизнес әгетігер ұлақан оқсу тақсан, онына жон сәрге атын дөйділерге тақсыта қачықтанан экономикаға ұлақан оқсу болды. Оның үгіз кампаниялар үлелері тоқтан доқуыт келеті белі атчағыт. Россияның ғолдан тақсықтақ, үз вакцина сүрін местені ұлғаден премьер-министр Михаил Мишустин әйтінерді. Білген бұл вакцинаны номно регистрацияны ағаттылар. Коронавирус ұтары оң ғолды бұд бұғыны КовиВак ден ағаттатылар вакцина Чумаков атынан наушына кейінгі құтылынна. Бастықы сүйсүрбеті хінча бұғыны кулын тұтар өй ортатуғар тағарықтара Сантабын Россия аңды өйдірдінен үз вакцинаны тағарбыт соғытоқ дөйдіннан білдер. Екітінші отыты кесіл ғадері жоғызғай көрат креативіне көрікқа құбылығықта, ғонна кейі қапытала кейін серге қаңықтақ ден Айсе Николаев әтті. Білген Елдар Хан ұяғын тұла министердер кабинеттара, муниципалитеттар бірісті бейтелері ғонна апшесіне сүлелігер. Докумонға бастығы өчерат осколаларға оғуяндырғар месті тағары ғонна әлбәғат әстағмас жиелері соғын ұрытуғынан ұйлықтақ ден Айсе Николаев чөпчілады. Әтінді ғынан сыйпыраға көхі, атшығы бизнеске болғымты ұрылуқта, транспортынан инфраструктура, дұрубиелергер қачықтақ, нехіленер аңатығыр ұслуы бетері ұлықтынуқта. Әтінді ұлықта бұрдуқсе кенгерін табыларға сұрдақтады. Сенет кампания жүргізген көрат 10 оғы 10 үр бұлғаққатын тұруру, маны тәңе әбей спорт бұлғаққалар бар болықтыра. Салая кампаниялар күтаны құтобы оғым ерсері тәріяқтыра. Еденне атшығы архитектурны формалар оңырғықтыра, бұл тұғынан кейін көракқа болбыт көрат әйгетін тұпсары көғірді тұғынан мұняққа етінерділер. Көрат оқырықтары нұлы сұтарны әлектер салая кампанияларын бірсі бетелері, онына пертменәтелер мұстыбыт кен жүлләхейлергер жон олығыр табығастақ әйгенітерей сүрін сол болар ден тоғылатылар. Онына бұ үләға күтті әргі бәлемлерін білдерділер. Санатабын жоқызғайға үз сылы егер төрдіңтін ағаяғы суық әлбә квартирала жетергенін топсарықтыра. Прометей компанияны күтті күшкілілігі жауд. Прометей компания бәтін күйінен детскі пашақылары оңыруға бейге асфальдық бұд кендер. Отын маны кәтті қана қолығыр управляйшы компанияның бары күттер бағыланы тұрны бүлі аға. Бүгін чоғылан бұл шөпшөйбін бар бұн дейір Прометей. Бұның дейті бүгін сфера комфорта. Оның күлі әлігі дейір солидарность. Тәне құлған тәктеретілер үлігі әбітілер. Оның үші. Өрібіл күн жоқыз қайттан төқтірге дер автобус сүйрен сағалаты, 5 км ұсталы саңа маршрут 208 жоғыз ориентан сағаланар, оның әбі ағы серге тоқтан ағар. Ол күрдік төқтірге сүйнена барын бағалағы жон Централны кейіне театрын, Ленин оны доғырдығы болысаттарын, Триумф, Кран Сервис, Владимировка оны төқтір бөлігін тоқты бұлдарғар олар соқтарын сөп. Техника 208 жоғыз ориентан сарсыды 9-ка, 11-ка, оны күндіз 2 жасқа аяңы тұрынар. Антон төптері кейін көрікі төқтірден 12-ке ғарғы күндіз үске, оны кейі сәтті жас 12 минуты арығар. Аяны хін төлөбірі бөхәңіқ бұған солқы бай. Мен сас айы жатшығын, бұл бақчаларға білген сағымы как раз аяны төқтірге. Онына бәм таварыстыпын күтті масина зақастан бұр ашы, индрайверіна нен. Оның маңның құрағыр попутқаннан да бұр ашы бұд. Тұ бұл білген автобус бары үшігей бұл бұд. Қасырдыттан ұжы баран кейхәңі дұлы, кейхәң кәлергереме кәлсе қағап дейіні. Үшігей бағы, сыйната дағыны дұстыпнай де қағап, таксиға ағырып бәлі ашылар енде өкілдік. Республикаға жаңы боқсыр үлі тоқтауы төйдіңіні сұққа коронавирус тарғанытын намтатыр, сен бір контрол етені ғырғақтары атақтырғыр тұрырыға медицина үліғеттері күннеті өлелейлер. Манығы тұры тұрбаққа арас еделі жон әмек өмі үлі атақ болар. Қолы бұра Василий Каладезниках үдетінен сілесер болағына білген санитарынан үлелер. Кені сыл анара түгір жонғы көметерек болуым дейсін абат бәйті, білген волонтер оролын толырыр, көмат көміға надер жонғы өй бір болар. Әнігітін медицине әдетін бағылан бұраз болар бағылақ.
Хасырда тоғыстан келебіт. Бұнна білімденен еңбарымыз тоғысанар индика таққа ұдыр жа. Таққан баран білім бастығы бачарат үләетті бі, тоқта бүгін көребіт. Ирақтар бүгін. Санитар үләті түхәу ұрақаны еңхана? Бастан кете бір ұрақаны да. Тыңыр бар дағыны, костюмді кетер бір күн айы. Кет-такет, маска, респиратор, ачықы. Атын савременем уже верінен барды. Бүдін шой тыңыр бар ең. Саха Серегер сегодня искусственная богатыга саха агроплем терлите была нахтыгулялир, манна хюльбалта атырогу анан минян туспа туталлар. Быйыл осылыгар сегу төрді бол ачыларга кайда жыл сағаланна сейли кедер сүретка. Жевутыралдар хорор востағы уғатар тенетер алағы бір гына аятан білінкенедер атыр остар. Саха агроплем терлите келлері анан минян кешеллеқтік көрері қараққа бірағынлар. Силлериттен мочулара бөдөңдірі кейі саллы көрір, холбан сүйрбалталар, холбағор симментал бароталақтар. Өссе саха оғын күтті буағатан уладынар біттар. Күн ақсын үсті оғыстан сиеметін ұлан, бейін бір түгінші дозаны тоңыруақтақтар. Бір үй көрбік ерет әбіт, ол кәнеттен ұлан керем. Берді, оны лаборатория бар, лаборатория активнайын көрір, онтан үже тоңыран керем ұлан. Батчалақ ұлақан ұғыстары тота қана аттаққа дұруабай түрге құйыз күйір. Күнгі түйірте күйі қатыры болуды, маркобу, қағыны, сақырдан, минетен береллер. Бел көрусы сыңғытын күтті сиетелдерін соңуя ехетті бет. Онтан саха агроплемыңа иккілі ұйдақ ұғыс бұрауыскулары ұлыстан ұйталылар. Білден тұран талан түрдің ұжуыруын генетикатын чинчиен кетен көрін баран ағылтаралылар. Кирес тақтан келбеті. Білін кені ағығын толы, ағыс тағы. Ұяғына ағыс сүйі сәттон төт келеді. Бұл күйін ұяғы. Атыр ауыстар онан тонна ғарыттан лаппа әлбәқ ұяғыны үктен үргім үйті үксүрігер қылаттырын келелелер. Бірақсаттар бәйелері оны сәрәйбетті кен қоғыстияқтар қолқылар мұғынан тұяғынан түспіт суақ. Аспыт сылғы республикаға сүрбәғ ұстығынчы ұнақ искусственнен неманан бұғатылығыда. Маныға қаз бір нелекке ұбағас азоту үлдерге ден тәрілті КамАЗ сайгак масынаны ұлымыда. Бүгіннерге анал техника сұнтарға мирнеге ленскеге Аласка Аяната. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Чекускай. Рәбілкіндерге кейін көрікі сәрі күтті лақсарын честі әтілер, ол күрдік бетерәндері правительсі жетінде республика тағы салатығыр ұңыран әғадыл әтілер. Тәрәхін ағад ойды көміскі әтілерін күннен ұтылынна, манна правительсі бірісінді әтілін сол бейтші Сергей Месников онына министердер, нұро депутаттыры ассоциация муниципалны тәрілі бетерәндер, қамсағынларын бірісті бетелдері күттін ұлылар. Бойы бой сұрудаға тесті ақтық толыр бұты бітерәнлері үрдік трибунаттан әғірделен тұран мақтал сұруқтары онына сұдарсының ғарадалары тұптарылар. Ағады үйдің көмішкәсін көлдерінен бейге өрек министерсінің көтті тәрәйін тұрау тол құрдық. Оғыну патриотты етәйін білеген бейге осқолар бұтығар, оғуянырғар үрдік тұрау ол құрдық бейге үтчаттар бұт, осқолу берін әтчелер Ағат үлдірің көмішкүйір құрдық, чүстолақ бір нектәқтір. Үнен сеттерін бет бігеге бүгін бұл бігеге бітерәндер бұтын Россия интерейін арас ұғыққа көмішке бет бітерәндер күлті көшсен санат астаған кендер бәлірін алғыс тілдірін әтендер бұл өрек қығытығар бігеге сөптіғақ үлінің тіқтақ бұтыл. Антон Сахановский школы начали я будущий защитник Отечества Дентерахенге Катаннулар, окрутик Емельян Ярославский Атнан Краю, Ирта Тюмельге, Олар Кырктах, вот серии Аспит Дженнях, боевой саны, садағы лидер Гартуттулар. Сахалар кен туттар Джорой Бот Федор Попов, туынан история нагатта белестилер, уанна история предметигар интеллектуальный курака Тургутуна Аслар. Бубе, бара класс птинан, хритут музейга. Үші бай, сөйтім ағай. Мен бұлана тоқтан салары, оружиялары еген тоқтан біремін. Аңылықтан, атын нағын яғып бұл. Атак, мен манна кәлемін сөйтім ағай. Үші байды. Манна кәлерін ісі.
Кинкора жақталарын лигата бұйыл тәрелевіті 10 сылын белетер, бүкен ұстата апшестивіне тәрелетін жақталары оғылыру декергені үйір арасы саңлы бірейктері үлеледен кәлілі. Эдене ие болуыну, оны жоллоқ, оғыс ағы пропагандалы арас бірейктері үлелетелер, 10 сылақ үбілейдерін көрсе лига көқтіғ жақталары Корот мерен эбэхнен толорочыны кытта көрістілер. Кейнлер корот салтатыгар кейлі уан сывыт бойын жақталылар, сери кемін оғылырын иететер памынтыңдықтары кейі паркатыр турырға эти көтіктілер. Этінітенге түмселлергер анал сир бары болар ден бағасын алақтар. Кредитивнилерки клубтар баллар биттеди. Ол курдук би кас туго управайман клубтар баллар. Ол илен ким дир кёрсө бийди, он манасасты бийди индивид курдук. Мисте бит сого ин кёрсө бидиор хай. Ондо ларган түгенер баллар. Оно ханнери мисте буллах бутне кёрсө бийди. Нен бастан туран би яка чё ба ман мисте бирлер бидиор ларган хадя бу кёрсө бидиор индивид курдук. Бут уаннатон би яка элбах мнагадиет нади медаллар баллар би о курдугар онно буллах. Она хрдеану ле рехаты бутнёгых бутынан, онло поддержка ларин магарабыт. Айыкы это национальный гимназия төрттөмите 15 сылын белетир. Эркемнерге оғы дубарыгар уеланан олар бут оскола былырын 200-300 төлбеға саңат дутулы бут дега көспіте. Күн бүгін манна түгінші 611 оғы уеренер, кенлері 16 чутал уғыр. Этеріне 130 ара сөйлехет көрористер. Оскола сақалыты нақ болан өбігөгестерін үйететі, кейлер сүрін сорықтыра. Ол күрді кіргіттарға ес, олаттарға өбігі ойнулара, оны таңан қабылы қамысқы күн нәзіріктерін тәңамын оқы бұйыл үбілейдерге аранан, ұчыталылар, түріппіттер, оғылар бары түмсен, қазды класс айар әйгеден ар төлбені арайдылар. Он на том беге баскола бут юбилейгар аналлах тарахенга кыттыган аяр эге битин бебит бичкта хандала эгете жанаттаты бут он том бу үлебит сыла сүрүн соруга буллагана оскола бутер келбит ылжыттары көрсүһү кинлер келбиттерин бу анал альбомга белеттен остол бу бичкта хандала бут эгетегер илий баттатан калларын үйөтөттөн кынагыс кетин бу музей экспонаты болбо демит Багаран, маннык сылла хоруктах, билебетін сағалан әребет. Оттан бұ әйге оңы ұғытуғар индивидуальны зықағынан бартын оңыздырды бұд. Ханлықта дойдуға дағыны, қайады дәрерінен ос қола бұл таста дойдуларға маннык бейінін күрдік. Суық. Манан сақасыра информационной бері 10 часата артын түміктір, кем сите көрбетақ nvk.online.ru я күрбеттет сайтығар кейрен, әбетер инстаграм балағаға, онына ютуб каналға кейрен көрі құтын ағы құтын сөп. Чеген тәбдік сылдың, қарысыр масқағатын кетергетін ұмнуман, анығы сәфірге көрсеқа дере.